Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Es una expresión de deseo, de pasión y súplica. Es la anticipación de la pérdida, el dolor de la distancia y el miedo de no volverse a encontrar. Esto es lo que evoca con profunda sencillez Consuelito Velázquez, compositora, intérprete y arreglista mexicana. Bésame mucho. Es considerada entre las 10 canciones de habla hispana más importantes del siglo XX. Traducida en más de 20 idiomas y cantada y bailada en todo el mundo. Bésame mucho empezó a gestarse en 1938. Este fue solo el comienzo de una trayectoria que hoy en día no podríamos dar por concluida. Bésame mucho es una letra transversal al tiempo. Es una canción que no se extingue, porque es apropiada por voces múltiples e inimaginables que la renuevan y la reinterpretan. Desde entonces, los intérpretes que han puesto su sello sobre esta composición han sido numerosos y diversos: Lucho Gatica, Nat King Cole, Frank Sinatra, The Beatles, Cesárea Évora, João Gilberto, Elvis Presley, Pedro Infante, Pedro Vargas, Andrea Bocelli y Plácido Domingo, quien ha realizado 3 versiones distintas. Son solo algunas de las voces que han grabado Bésame Mucho en la memoria colectiva. Proseguiamo con il nostro show, e attenzione perché arriviamo al penultimo